pulyano hamai mario chini media friends no tamangke chino tini ni je salo chino coverage khaman bagai sung dinoro phaikya chini 2 nang ward bochim jamosra disciplines ni khobjak 2 nang ward ni chini takhuk sobir thimani ti sung dinoro kichasa subachu rina bagai sugen bisingti phano jon kichaka subachu man bisingti sung ma phaigra kha khana bini bujon klayo khana jahate bini bujono kichasa phano subachu apni bagai sung dinoro jaga joto palma jak tongoro chinoro jotonoro phaima jak tong gaitei jung takasa ro sanani bisingti kaisa ngakai jung subachu nani bisingti chini edisi government theke jung kaisa pano subachu nani hino onsogui tongo chini pochim samosra village committee theke jung oro chini monitoring committee theke jung chini kaisa pekinwari ngo financial grants tongo obo ngakai jara ekdom mane gri boro rokno thimani bujon khainan bag kisa chini scheme katal chini edisi government theke scheme katal kaisa karijak tongmabai gai abo jung bono subachu ain bisingti subachu khainai abon bising aro jung bini thimani death certificate sama hangkai idan bising jung jodi ma hangkai jung bono subjonal theke directly jung headquarter ingo chini village ingo edisi bo jung horoi bini subachu jung ribo manata bini chare oro jung dujon tongo oro kaisani umor hangkai nin busung ko umor 16 বছর bini ta kaisa nini busung ka kaisa 11 poribo ta kaisa hangkai class 8 pori tong jabota je bin ba thana bong na por na ba kono sarkar jak tuwa khana ba kono actually takto jung kono sarkar te to jung tabu tori mangrai ko hangkai asa khayo mane finance salo jung nainai jung tam khaimani kijasa nailenta sin to palpai angkau jagani chini pochim samosrani monitoring committee chairman hambai pulyano hambai senior media person sono sungtini chini tipamota service ashram bari constitution lingai sung kaisa subana phaijak sung subana mani jaga ngakai os sampasura 2 number wato oro chini takhuk sabir deborma bothanai date pokhang koikdin kha khana hangkai bini 13 din eba condolence program ngai sung khanama bisinte borok tamnai family bisi chugya ba rang puisa short din jora bungya panda khainar bagai borok chugya hani chung khanawai chung tini chini tibramota os sampasura ani tibramota ni member rok tei esra tongo chini tamnai is sampasura ni chini agri standing committee ni chini dasopon bo sungai masa manjaka tei phaimanjaka kobongma tongoro chini os sampasura bisini chini chairman tongo tei vice chairman tongo tei member tongo tei chini gonjon song babul songo tongo rang kobongma rohjak jotono jono kichami chakai suba laikha suba oi sung tini pungro sung niji sugya phono kichami chare kha marom tei alo dialog obakai sung borno kya subakha sung nugoro gana pasajak chini takhuk sabir bo thuima olo bini tapnai busla khorongnoi bo langthanga te bihik masa tongo bo bini sak sorry hamia bemangai bo thimani layo anbagai chung tini bubagara ni bisingte chin tibramo thaningai sung tini bo ngoro subasu khlainani phaimaka hambai chung